Nah, makanya dari itu, Bapak Ibu, yang pertama yang harus kita persiapkan, iyanaritu aga naseng, seddie tau accata, haruski banyak-banyak membaca kalimat la ilaha illallah. Magai iyanaritu na harus iperbanyak mengucapkan kalimat la ilaha illallah, Bapak Ibu? Nasaba makkedai tu Nabitta akkilalenna haddese'na. Kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Nigi-nigi paui, nigi-nigi puadai, paccappuru werekkadana kalimat la ilaha illallah, insya Allah dakhalal jannah, tama akki suruga. Ibu, tapi siapa tahu engka sianaritu mappikkiri salah. Aga naseng, berarti lemma.